Ha, kan biasa tu, bisuak mulai wak. Bisuak apo hari, eh? Ha, Satu. Satu, Akaik, Sinayan, Salasa, Gabaa, Kamih. Jamaik salasai tu. Dapek jo dek wak pahalo, eh. Nah, iko adalah untuak dibao mati. Persiapan tentang manyabarkan diri, mananangkan jiwa dengan mampuasokan diri awak. Sabananyo puaso tu, Bapak Ibu, kalau dibao dalam iduik sanang bana awak di. Dek bulan puaso awak ndak ado ngabo-ngabo doh. Bulan puaso ndak ado cilok ge doh. Ado cilok talua ayam dalam bulan puaso ni? Cilok pitih suami awak? Po indak. Iyo, indak, indak bagus, bagus. Bulan puaso indak. Sakali je. Sakalinyo pado indak je, jemaah, eh. Ah, iyo ndak ado urang cilok doh Ngku. Ndak ado lo baduto awak doh Ngku. Ndak ado lo awak bagunjiang doh Ngku. Lah sabulan batang ko, kini tibo rayo. Apo salah kito praktekkan nan lah dapek di kito Ramadan tu? Nan lah dapek dek awak salamo Ramadan tu, ah, kini ari rayo, tetap jo awak buek tu, supayo awak sanang taruih. Iyolah. Banyak urang nan mangaku paruik e sanang, badan e ingan salamo Ramadan. Iyo sanang bana nyo Ngku, ai, panyakik umah awak ndak ado bangkik lai doh Ngku. Salamo bulan puaso ndak ado doh Ngku. Ingan lasuah badan ko raso, eh. Lah taraso lasuah, eh, dek salamo bulan puaso. Ah, salah, eh. Jadi kini ko baa kalau tibo sakik lai Ngku. Barati awak lah, awak makan doh sado alah liak tu. Nan pakai zat iko, eh, nan pakai iko, eh, nan es, es nan lah bara taun, eh, nan pakai expired, eh, la ilaha illallah. Lah, tibo asam urat liak. Tibo asam urat liak deh. Tibo darah tinggi liak. Tibo lo anak muko liak, ciek lai. Apo? Oh, kolesterol. Kolesterol ko dari apo? Ko dari lemak-lemak. Ha, kalau darah tinggi, dagiang-dagiang nan enak, talua enak. Anak nan asam urek ko dari ma asa? Kacang panjang. Ha, ya. Kacang tujin. Pokoknyo kacang-kacang lah, nah. Salamo Ramadan baa kok cegak engko, baa kok sehat engko. Artinya, makanan kito teratur. Kalau ingin awak sehat, apo salah e kito pertahankan sikap salamo Ramadan, kito pertahankan pola makan salamo Ramadan. Mulo banyak awak nan mangaku mah, yo nan sanang badan bulan puaso ko. Yo nan lapang raso e, apo, awak aman. Awak badan ko lasuah raso e ko. Ndak ado sakik mah tu mancucuak ipuik awak doh. Lah dapek lah tahu e, tapi ndak amuah mancubo lai doh tako. Ini mungkin kito ndak dapek pelajaran dan ndak berkah. Satu, lamo lah beko situ, Bapak Ibu. Nan kaduo lai. Nan kaduo, kato Rasulullah, "Wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Ah, ko labiah barek tadi, Pak. Nan kaduo, mak kecek Nabi, sayanglah dek dunia ko kama-kama e. Cintailah sesuatu itu. Tapi kecek Rasulullah, "Fa innaka mufariquhu." Kamu akan dipisah oleh Allah. Sia urang ndak sayang ka anak dunsanak? Sia urang ndak sayang ka bini? Sia urang ndak sayang ka ayah? Sia urang ndak sayang ka dunsanak? Sia urang ndak sayang ka harato? Sayang je sado alah awaknyo. Tapi Nabi maingekan jo, Nabi maingekan uni-uni, bahwa yang kamu cintai itu pasti akan bapisah. Manga anak jo bini awak, angok wak. Bagi lo mamak, amak mamak ka lai baangok dah. Janganlah jo mak lain je lah, lain mak baangok. Ha, iyo tu. Ndak baangok tu mati. Tapi Nabi mangecekan mamak, manga arato, manga kekasih, manga pangkek, sedangkan angok wak aja ka pisah jo wak. Kenapo Nabi maingekan, "Fa innaka mufariquhu"? Baa kok dikecek Nabi, "Ingek-ingeklah, sagalo yang kamu miliki, sagalo yang kamu cintai itu akan bapisah," kecek Nabi. Jawab. Kalau ka bapisah jo awak sasuatu tu, jan talampau na. Beko tibo di bapisah, beko paniang. Talampau na sayang wak ka sasuatu tu, bapisah, paniang. Urang rumah rancak. Sainggo taraso dek wak sa-Kabupaten Padang Pariaman ko, urang rumah wak tu paling rancak neh. Sainggo kama jo wak dikabekan di pinggang. Baralek bawa juo ka sawah, dibawa juo, bawa sagalo macam dibawa. Nah, lamo lah tu malang dah dapek itulah. Mujua dah dapek diraih, basuo kawan dalam HP deh. Sobok deh dalam HP kawan eh. Lai basobok. Lai basobok ajo. Ah, kasudahan e, dek talampau bana sayang ka bini dek. Sahinggo e basobok kawan HP dek. Lah, HP dikunci dek. Ah, mak jangan lalok kon, dak tantu dek mak, kon mudo-mudo dek. Ah, kon mudo-mudo dek. Kalau bakunci HP je dah, hati-hati. Ah, hati-hati, ado sesuatu di baliak lubang. Ah, ko awak sabana sayang ke, wak? Sabana ndak ado ko, kue sapariaman, Padang Pariaman, Kabupaten kue, wang mah tu balancak soenyo. Ah, talampau sayang, wakatu ingek. Allah mangatokan, Nabi mangatokan, "Fa innahu fariqu," kamu dipisah. Tibo wakatu pisah jo. Kalau tibo wakatu pisah, urang nan paling sayang tu, yo bala tabao sumangaik dia. Ah, lagi dia tukang ojek, ndak pulang-pulang dia paja tu. Aman gua. Kabek kapalo. Dia bagindo. Anu, kali bagindo jo kek. Dia bagindo. Malang awak. Ah, malang awak. Mulai turun nada. Paham malang, eh? Iyo, dia ajo di lagi anu. Tu baa kok manuang kana bagindo? Kan banyak urang nan lain lai. Ha, kan tigo semangat urang tu. Bungo ndak satangkai, kumbang nasi, apa niang tu? Ilang ciek dapek duo lai, buka Facebook lai, ah. Cubo sinan tu. Janda pirang gai cari basobok tu. Alah. Namuah doh, namuah ilang di pangana doh, sabo sayang terlalu bana ka situ. Nah, ini tibo di bapisah tu tagaso barek. Padahal Nabi mangatokan, "Fa innaka mufariquhu," kamu akan dipisah. Ah, tibo wakatu pisah ini. Tapi kalau awak dulu biasa saja, ndak terlalu sayang, yang wak sayanginyo nomor satu Allah, tibo karajo Allah mamisahkan awak, biasa saja. Biasa saja. Ini milik Allah. Kalau punyo Tuhan tu kan bak kato Tuhan. Nyo kalau punyo awak, yo kato awak dah. Awak punyo soe, yo awak punyo, ha, yo bak kato awak. Tapi kalau Allah punyo, bak kato Tuhan. Takana dek Tuhan manyakiknyo dah, punyo disakikan eh. Takana dek Tuhan mangayoan awak, alhamdulillah. Takana dek Tuhan mambansaik-an jadi. Tapi jan lupo awak, bahwa apo juo nan tasuo, sumbu eh, atau pokok permasalahannyo, yaitunyo dari la ilaha. Ulang baliak sanak, la ilaha. Kalau jo Tuhan jelas lah. Ah, kecek inyo dulu kaji gaek matok kembang. Indak buliah sulandak padi. Sulandak bilah ndak babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia saja. Kalau takadia Allah, kan sabana ndak paralu lo awak maupek gitu, ndak maaf. Kadarullah ka terjadi awak bangkrut. Takana dek awak iko kahandak Allah, ambo yakin awak ndak ka maupek doh. Tapi takana dek awak mako dek bangkrut, mako dak tajua galeh den, karano si anu lah manggaleh lo di ko. Ha, ko ndak di Tuhan takana ko doh. Ha, si anu lah, si anu buka, awak manggaleh lontong 3.000, nyo 2.000 dibuka galeh, itu abih galeh den. Ah, lah, bacari kambiang ijau namo itu. Ndak kambiang itam dicari, kambiang ijau. Permasalahannyo sajak si anu manggaleh, galeh ndak tajua. Lah, bingik lai, asuang sesek lai, sakik ati lai, ah, mintak ka dukun lai. Ah, ubek ko. Ah, yo, jo tahu jo, jo. Ah, baa bana kini ko, pailah ko kama-kama dukun eh. Ah, kecek dukun tu, iko batando amuah ko nyo duo ameh. Duo ameh bara tu dah? 6 juta kali bara kini? Tu mah, nah, anam lah. 12 juta. Awak dek sakik ati bapaturuik ka urang? Ah, iyolah, dicari ameh, duo ameh, tando, ah, namo tando bilian namo itu. Ah, iyolah. Ah, dipanga-panga dek paja tu. Taan ambiak limau. Limau kapeh ko kan limau nan paliang tuo di ateh dunia ko. Ambiak piriang putiah, tahan dibaco dak tantu dah malam ngari muncul tu. Ha, dalam aia tu baputa limau tu. Ha, kan iyo tu, ha. Kuliliang-kuliliang yang tu emang. Limau tu baputa dalam aia. Ha, ko ndak ado dah, Pak. Kira sakali lai. Nan kaduo tu lah masuak ka asam itu, tu mamanam lai. Kalau tadi kulik dari lua je, mapuang tu jauah puta. Nan kaduo layang cek, alah, tu mancilam, ah. Cilam, ah, kan iyo malawan itu. Ciek mapuang, ciek mancilam. Ciek mapuang, ciek mancilam gitu. Awak dek siatuik. Oh iyo eh, lah picayo lah awak. Oh, tambah tigo mil lah. Kau pangalaman, Pak. Alah, la tusyrik bi syai'an, jangan syirikatkan Allah satu juo. Apo parmasalahan tadi, Ngku? Karano nan takana urang manayo, nan takana bermasalah jo urang, ndak takana doh bahwa iko karajo la ilaha. Hanyo takana kaji paham waktu nek sesengene dek awak. La fa'ila. Ndak ado nan bapiil, ndak ado nan bakarajo, ndak ado lo nan bakarandak, ndak ado lo nan tasuo di ateh dunia ko doh, kecuali kodrat dan iradat la ilaha. Ambo raso kalau iko kaji dipakai, ambo raso awak tanang di ateh dunia ko jadi. Ndak lo paralu maupek bana, ndak lo paralu mancari urang nan salah. Ko kalau ado dek si anu batanggo, ha, anu deh mah. Ado dek si anu ko lah mangko anu den. Ado kalau ndak di anu eh, batanggo dek si anu deh, kalau ndak ka den anu, pe dek anu den di anu eh, atau mangko den anu lo eh. Ah, lah 14 kali anu ka anu je. Ah, tu contoh uni tu, cik, ah. Payah den dek si anu je. Uni tu mah contoh aja dah, uni tu batuduah dah. Ha. Gara-gara si anu, di anu eh ko iyo, anu eh tu nan di anu eh, ah, tak buat sudah kalek. Nah, kambali ka kaji dia. Fa innaka mufariquhu, kamu akan dipisah oleh Allah. Dengan apa? Dengan sagalo yang wak cintai. Jadi, hasilnyo baa nyo tu Ngku kaji ko? Mako, kalau sayang ka sasuatu, biaso-biaso je lah. Jan talampau bana. Jan malabiahi sayang ka Allah dan Rasul-Nyo. Nomor satu, nan paliang disayangi Allah dan Rasul. Sahinggo lidah awak ko, Pak, ndak buliah kariang doh, basah dek dengan kalimah Allah. Kan bisa je nye, ka tagak Allah, Allah bisa juo tu nyo. Atau subhanallah bisa juo nyo. Atau alhamdulillah. Ndak aduah taruih je doh. Aduah, alah. Iyo aduah taruih je. Kalera cek tu sabuik. Kadang sadang sumbayang sami aduah je, Allahu Akbar. Sami aduah liman hamidah. Aduh, bah, kama bakelok itu dia. Muncuang tu lah biaso manyabuik aduah. Ha, jadi aduah taruih je, sakik taruih je. Kona wayo eh. Nyamayang. Iyo. Tapi kalau biaso nyabuik Allah ndak? Allah, Allah. Ado kaji Buya dulu tahu, ki Pak Edi ko tahu. Ado ungku Allah, Allah namo eh. Nyo manggaleh. Bara cek ko Ngku? 3.000. 2.500 lah Ngku. Allah, Allah. Allah, Allah dulu eh. Allah, Allah. Murah bana. Neng Ngku, mamana awak. Allah, Allah. Baa kecek ambo. Pokok apo jo ka disabuik eh? Allah dulu sabuik. Apo nan ka dibaco di muncuang ko? Tetap Allah, Allah. Ado ka pasa, Allah, Allah, ado ka pasa. Jadi, pokok bagala lah gaek tu kecek Buya wakatu tu, ya, ndak mungkin Buya mau ngicuah doh, guru ngicuah doh. Bagala lah ungku tu, ungku Allah, Allah. Sainggo disandikannyo muluik ko. Apo nan disabuik dek bukti cintonyo ka Allah, apo jo disabuik, awalnyo Allah. Nah, lah, salasai mufariquhu. Terakhir kaji awak lai. Lah jam bara hari? Wah, lah jam 10 sakali je hari. Ambo nan jo salah ni, eh. Awak lambek tibo kaji. Itu lah capek lah, lah anu hari jo, eh. Lah lauik hari mulai tu je, eh. Nah, dia lah. Tuh, kalau awak lai sadar mako dipisah Allah, mako tibo bapisah awak tenang-tenang saja. Karano ikolah nan dijanjikan, nan dijanjikan oleh Rasul awak, dijanjikan dek Tuhan awak. Dan terakhir kato Nabi, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Ha. Iko manyangkut balasan lai ko. Dan beramallah, bekerjalah, babueklah. ateh dunia ko. Tapi ingek kecek Rasulullah, "Fa innaka majziyun bihi." Sungguhnyo engkau dibaleh dek Tuhan dengan apo nan awak buek. Cubo jawab, Tek. Kalau elok karajo awak, baleh buruak apo elok? Kalau tahu doh tu nyo. Kalau buruak karajo awak, kiro-kiro baleh buruak apo elok? Buruak. Nan ma namuah awak mangarajo nan elok apo nan buruak? Nah, cubo pareso sahari tadi, sapo-apo karajo awak. Lai bara elok e, bara buruak e. Elok sado ni? Eh? Alhamdulillahirabbil alamin. Bagunjiang ka umah Sarinan tadi elok lo tu. Apo indak? Karajo je, konsentrasi karajo tadi nyo. Ha, karajo tu ndak ado nyeleweang deh, eh. Ndak ado nuduah urang deh, eh. Ndak ado mancacek deh, eh. Santiang. Ari tadi santiang. Patang. Ayo, tadi bagus. Patang, kek kalamari. Tigo kali kalamari. Bara banyak salah awak ko. Iyo, bana banyak salah awak ko. Awak di Lubuak Pandan ko, ko, ah. Sampai kamari Lubuak Pandan namo kampuang e. Sajak di surau masajik Pandan tu, Pandan taruih Cincin. Di ma sibuk nak Cincin di Pandan tu? Kiambang. Ayo Kiambang lah. Sampai Kiambang lah. Iyo, wak nak pamek tu kaki ko, dong nak cok lalu siko mah. Ha, pi nak cok lalu jalan ciek lakang tu ah. Jalan lakang tu jalan namo itu? Ayo, jalan Sungai Sam eh. Ha, Sungai Sam. Iyo, sudah lihat tu, dia suruh simpang sikit tunggu tadi, kalau kamari kan, kalau tunggu tu, tunggu waktu macam tak tahu. Sungai Sam tu, tibo rumah ciek, kan? Ayo. Kampung Kuci tu. Ah, Lubuak, kok ka Lubuak Pandan lo, ah? Oh, limo korong. Jadi, korong sinan masuak Lubuak Pandan nyo, ye. Jadi, Lubuak Pandan ko nagari, ye? Nagari Lubuak Pandan. Kecamatan duo kali sabaleh tu jo. Anam lingkuang tingga jalai, duo kali sabaleh ilang. Eh, kok tiyo lah, banyak lah kapalo. Iyo, urang siko tu tahu deh, deh, Pak. Kalau dek ambo ndak bemek deh, marah. Lah, kito kambali ka kaji baliak. Kini, Bapak Ibu, tanam padi, buah padi, Pak, eh. Tanam ilalang ndak ka panah babuah padi doh. Tapi ditanam padi, tetap jo ilalang tumbuah. Kalau awak buek nan elok-elok je ngko, itu nanti akan kito tarimo nan elok itu. Pi bilo awak buek nan buruak-buruak, apo nan paliang buruak di ateh dunia ko ngko? Nan paliang buruak di ateh dunia ko maraso ado salain dari Allah. Ah, kecek si Ibnu Athaillah Askandari dalam kitab Al-Hikam. Wujuduka zanbun kabirun. Ado engkau, maraso engkau ado, engkau mampunyo, zanbun kabir, doso paliang gadang. Ba mangko sawah awak dimakannyo dek kabau urang. Ba parasaan awak ka urang punyo kabau, sanang ati apo sakik? Ha, tu tando awak marasokan kabau tadi kabau urang, sawah tadi sawah awak, tu mangko sakik ati awak. Ka urang tu apo ka kabau? Ka urang elok sakik ati, nan makan padi, kabau sakik ati, ka urang. Iyo bana babahayo urang. Ha, cubo kito kaji saketek. Kito kini agak tauhid saketek. Nan mampunyo tanah tampek padi tumbuah tu sia? Mambuek tanah? Allah. Nan mananam, nan manyucuakan padi ka dalam sawah tu sia? Awak. Ya. Ko sampai sawah punyo awak. Cubo tanyo ambo ciek. Talok dek tangan ko manyucuakan padi tu batanam, sia maagiah kudaraik? Allah. Takana dek utak awak, maso awak nan ndak basawah, sia maagiah pangana? Allah. Sudah tu tuangku malangkah kaki awak mamangku baja ka sawah, sia maagiah kudaraik tadi? Allah. Lah sadonya. Tu pai wak ka kabau lai. Iyo nyo cari kaji lai dulu, punyo jaleh dek wak, supayo jan mangih jo wak. Kabau tadi sia manjadian? Allah lo. Dah tu manggarik lo kaki kabau, bapangana lo nampak sawah wak ijau dek tabik padi nak mamakan, takana die, sia agiah pangana? Allah. Kalau jaleh kaji tu ah, nan mampunyo sawah jo mampunyo padi, mampunyo kabau sado alah, sia punyo tu? Ah, tu baa kok awak nan malabo? Pangai apo? Ha, tu dek ah, awak, ambo ingin awak ko tanang yo. Ambo ingin hati awak tu damai sangaik. Amuah tu ko. Bara Tuhan eh, sadolah, den lah payah bara biaya pupuk urea den ko kini. Ha, iko masalah ko. Ganti, kisas, padi den abih die, den abih lo padi eh. Kabau mamakan padi eh, waden mamakan eh. La ilaha illallah. Kaduan, pengaduan, SP3 sagalo macam. Padi ampek umpun abihnyo. Ah, biaya mangadu 4 juta. Gadang rugi pado ilia barago mudiak basenggan. Disangko galeh ka balabo, kiroe pokok bana. Nan paliang tanang tu baa mangko? Nan paliang tanang tu sabar. Innallaha ma'as, dimakannyo padi wak dek kabau ngko, dimakannyo buruang wak dek pipik ngko. Kalau wak ikhlas, yakinlah sampai ka akhirat dibayar dek Tuhan nanti mah. Dikecekan urang malah wak andi di urang nyo ngko. Ah, iko masalah di dunia. Andi mu eh. Lah lindang sawah di kabun haniang je nye. Ndak andi awak tu, hebat awak sabananyo mah. Si anu tu dimakannyo padi dek jawi urang, batangka jo urang tu. Awak dimakannyo padi awak dek jawi urang, ndak batangka awak tu. Nan ma nan hebat awak, pado urang batangka, pado indak batangka? Ambo tajadi patang ko dek ambo dah. Anak gayo disenggol dek oto. Awak sadang mangaji di Padang Panjang, di oto, kecek ambo uruih lah. Ah, sudah tu, sabagainyo palangga lah, datang dari rumah sakit lah, awak, antaan pulang. Sudah tu, ndak ado tangguang jawab doh, kecek urang kaduan ko, lapor ko, jangan, cek ambo. Apo nan ka dilaporan? Iyo, kan ndak tangguang jawab tu, anak ambo nan cegak doh, ndak, cek iyo samacam ah. Bialah, Allah mangganti. Kalau ambo kaduan, ambo laporan, ambo lah diimbau, saksi ka dibayia, sagalo macam, kapalo sakik. Pi bialah, ubek anak awak, pelorong dah awak. Kan salasai je karajo awak tu nyo. Cubo tanyo ambo ibu-ibu, sia magiah razaki untuak melok anu ndak? Sia magiah razaki untuak maubek anak awak? Allah Ta'ala. Kalau dikaduan, oh, bapujuik-pujuik lo paja awak. Ah, di Depok dibuik-buik lo paja ko. Buik lo sapada main dulu. Agak sudah ni biko tunggu lah 4 bulan ko lah tarik lo tu urang ko ka polisi. Kan tak ado urang tu biko tu. Ambo ndak usah lah, bialah. Kalau ambo den tarik rumah sakik lah mah. Ha, ini kenapa Tuangku andi tu ko? Andi, ndak andi ke bodoh? Santiang pun ndak ado tadanga bermasalah jo urang dah. Namo tu alhamdulillah cegak inyo. Masalah ko piti tu ni kan inyo mambayia dek ko. Aturan inyo mambayia, awak mambayia. Kiro-kiro aturan kini ko urang ko mambayia, kini ko awak mambayia. Sabananyo ma nan elok awak? Urang nan kanai bayia ko nan elok apo urang nan mambayia? Mambayia ko nan elok mah. Tu sabana kaji, eh. Awak kan ndak mamuah den. Ah, itu ubilih na iya tadi saya. Muah, muah tu, ya, muah. Kan nan cawa bayia tu nolong inyo mah. Kok ado hak awak tamakan dia, pasti Allah akan mambayia. Pasti Allah akan magiah baliak. Ndak ado indak ado. Jadi, kalau babuek baiak, pasti kambalinyo baiak lo. Tapi kalau babuek buruak, pasti nan dapek dek awak nan buruak lo. Kalau salah, ado je beko hukuman di Tuhan tu. Caliak dek awak. Urang nan tukang makan harato urang, nan urang maliang, nan urang korupsi, nan urang sagalo macam. Caliak sudah tu ujuang-ujuang, eh. Paniang, laluah lantah, sakik utak. Ha, tu kecek Tuhan, kecek Nabi, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih." Berbueklah, beramal sagalo kahandak kamu, tapi ingeklah, Allah akan magiah baleh. Ni otomatis kaji memang, kalau ingin awak elok, elok-elok je buek. Ndak paralu nak awak bangih-bangih nak ka paja tu dek. Eh, bana ka bangih angku, uda awak diambiak, eh. Uda awak ciek nyo angku, kok duo ge uda awak ndak baa dah. Tu diambiak uda awak pulo awak bangihan, kan masalah dek awak punyo uda tadi tu kok bangih awak. Tapi kalau takana kaji tadi, siap tu ha. Surah Toha. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Wa ma bainahuma, dan mano antaro kaduonyo, dan di langik, di bumi, antaro langik bumi, Tuhan punyo sadolah. Kalau Tuhan punyo sadolah, bialah. Ungku mah jauah andie. Ambo pasti awak ndak andie, pasti awak tanang deh. Andie awak dah jauah ungku mah, cek sarah ka Tuhan. Ndak sarah ka Tuhan doh. Ketahui bahwa nan diambiak ndak punyo awak doh, nan diambiak punyo Allah. Nan manyuruah maambiak Allah lo. Tu mako tanang jiwa urang nan bapaham. Si anu tu mode tu nak tanang jo nyo. Ah, jawab urang lain, "Oh, nyo lah bakaji lah duduak deh tu. Lah paham lah duduak." Ah, tu mako tanang. Andie je. Ah, andie. Kecil urang andie jo nah. Pi sabana dok ke andie lah. Awak tu sabar. Innallaha ma'as sabirin. Nan paliang disayang tu urang sabar. Ndak urang nan lantak-lantiak, nan mangaletek-ngaletek, cako caciang gilo tu dah. Iko senek dapek ujiannyo, la ilaha illallah. Malah ka, mungkin kamari curhat di Facebook, di YouTube, di TikTok, dibaco sadolah. Ndak baiak dah tiap urang le doh. Lah lupo ka Tuhan. Jo sumbayang, maleh sumbayang. Lah sumbayang, sumbayang ko den panik. Ha, den panik. Nan nampak tadanga masalah, salamo ko sumbayang-sumbayang ka cakau je. Asiang je pulo sumbayang lah disabuik ko, awak laki lagi aja. Kira ambiak urang je. Yo ko andie tu yo, kau ndak buah basabun mandi, tu yo ambiak laki kau di urang. Iyo, nak ka lari jo urang laki pulo. Pulang ai baun patuih tu mah tu ne. Iyo, kada sajak di iduang sampai ka pinggang yo bana baku rapu bantuak. Mandilah jo aia asam ka sasakali nek barasiah badan. Oh, indak. Iyo, kalau dek kada tu mandi aia asam ubek. Cayolah kendang ko. Nyo kada tu kan virus. Ah, jadi dek barasiahlah jo asam, nyo padiah. Ah, caliaklah ubek dek di dalam di nu tu, ko dah itu ko. Ah, ko malai mandi. Ah, paja nan basobok di Facebook tu mandi ampek kali sahari, janiah nampak dia. Baru di blur lo dalam anu ko dia. Foto apo anu nan gagah hasil itu foto. Ah, iPhone, nah, udah tu tahu. Kalau iPhone tu 10 tahun lebih muda awak dia, umpamo. Awak umur lah 48, kok awak umur 25 tu lah main. Ah, yalah takicuah. Ah, yo tu jauah jarak, bini asli tu bakaluku-kaluku aja bantuak ijau tu. Ah, kok pajauah kan Hebron dek ape, ah? Alah, ilaha ilallah. Alah, nepon-nepon sagalo macam. Kasudahannyo beko, ayo, anak anduang sakatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian, ah, sansaro kito kasudahannyo dunsanak. Nah, pastikan kaji kito, apo jo nan ka dibuek, pasti baleh ado dari Allah Taala. Elok awak buek, elok baleh. Buruak awak buek, buruak baleh. Kini terserah kepada apak, terserah kepada ibu. Kalau ingin awak sanang, ingin awak damai, ingin bahagia, produksilah kebaikan di dunia ini. Yang paling baik itu mangaku manolong urang. Khairun nas, anfa'un nas. Sabaiak-baiak manusia nan bisa bamanfaat di urang. Ado paguno awak di urang. Tatolong urang. Ndak barek urang doh, tatolong. Ah, tu urang nan paliang elok tu. Batanyo urang di ma siko Surau Lubuak Pandan. Ayo, entah je. Punyo tahu tu Pandan tu, ah. Ah, kaba awak tu entah je. Dah jaleh mah. Asal taruih dah kiro-kiro satangah kilo tu kilo lai. Ah, tu baru tu Surau Lubuak Pandan tu. Tatolong kan urang? Ko indak? Nyo sadang mancaliak HP. Nyo ni entah je. Nyo mako entah nyo sadang mancaliak Facebook, mancaliak TikTok. Tahu lah sajo. Apo salah mak? Taruih ka 2 kilo lai jo ni. Bara kilo lai? Ado 2 kilo. Ndak, yo tu labiah kurang lah. Aku ndak entah jo deh. Entah. Ah, lah muka. Ah, tu bacari nan tanyo nan milik namo tu. Nyo kan dek nan ndak capek tu nan manolong urang. Hanyo dek duduak lo nak ya. Assalamualaikum. Ah, paramisi, Mak. Ah, paramisi, Mak. Ah, kaba. Di ma Surau Lubuak Pandan siko. Ah, tu dia tak dengar lo aia dulu ya, bali kopi sakali lo. Ah, yo ndak ado carito. Inyo mako sudah ada Honda tu dia nyo nak capek tu mah. Kadang nyo sudah oto je kan. Bocok tu tanyo tu. Piyo minta maaf, maaf ni sudah oto je. Di ma masih, oh, suruh anu siko. Dulu wakatu serlok alun ado eh. Dulu kan, dulu papai tu lalik DP nyo. Batanyo je tu nyo tu. Ha, kalau kini apo tanyo, serlok ditunjuak aja kan. Ha, kalau nak mampapai bayi urang tu, mai jo. Turuik anu namo. Nah, kos. Tu sanang bana ati, Bang. Dia minta rokok je. Sudah dia minta rokok. Oh, lupa. Ndak jadi urang. Itu macam piti tu, Bang. Ado macam sopir taksi. Tahu ne, urang sakali tu dibawa, lah, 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 lah. Sabananyo cincin ka, kan dah 3 kilo je ka anu ka, abih ka 50 kilo. Ani bae lalu ka Pakamba. Taruih lo ka anu ka Labuak Aluang lo. Ah, oh, jalan Bukittinggi, tibo cincin. Kanai 160.000. Sabananyo kami ka 10.000 kanai ko. Aku urang cilako namonyo. Lah, jahek namonyo tu. Ndak ka kayo ka itu doh, ciluah mode tu yo bana. Ndak ka kayo. Nyo tatolong urang neh, kok manggaleh. Kok manggaleh tatolong urang dek awak neh, ndak takicuah doh. Ah, galeh lado. Galeh lado tu kadok-kadok kan 10 on tu sakilo, kadok-kadok kan 9,5 on basuonyo. Paso sanang ati tu. Ah, den tadi den bali lado 10 kilo, pagi dah 11 kilo tajua. Bisa 11 kilo tajua, baa caro manimbang deh. Dibali 10 kilo paginyo dah. Kiro e beko sayua bisa tajua jadi 11 kilo dek ini. Berarti dapek dalam sakilo tu saon dek dah. Tu manolong urang namonyo. Tu cilako tu, ho. Diazab oleh Allah, cilako urang mangurangi timbang tu dicucuk di dalam Al-Quran. Nan bagusnyo baa ko. Nolong urang, eh. Dibali urang lado sakilo, ditambah gak duo. Anan duo tu untuak akhirat, Bang. Tambah sini. Beko 9 kilo tu jadi ko. Ugi lah, Bang. Ndak ugi ke dah. Cubolah ko ugi ko. Tapi iko ko untuak ka akhirat ko, anda ikhlas, eh, Bang. Lah, cak timbang ko, ah. Kalau lu timbang rancak tu kan ado banomor gini mah. Ah, kalau barapi tu tulis, ah, tambah. Bali mambuih tan urang, bali mamanih, tambah lah kacil. Nan tambah itulah nan ka akhirat tu. Itulah nan kebaikan, itulah nan bamanfaat. Tapi nan dibali urang tadi tu lah jaleh, itu nyo tu punyo, itu nan kuek. Tapi nan tambah dek awak tadi ko, ha, iko akhirat, iko nan kebaikan. Cubolah tanamkan. Ko kini kan awak dek lah dunia, kini dunia alah namo ko yo. Sagalo baetong jo pitih jo. Mamuah den, tingga lo agi den sajam bagalo ugi den. Ni ndak, kalau baso nan tuo tu, ndak amuah tadorong jari ka urang. Ndak amuah tadorong jari. Berarti ndak amuah babuek baiak ka urang. Asal lah buek baiak ka urang. Eh, ndak bisa. Kalau sano lah sajam lo, baru ugi den lo. Ugi sakali dietong, eh. Alah, ilah, ilah. Ah, ndak takana kaji tadi. Kaji tadi, berbuat baik, kamu akan dibaleh dengan kebaikan. Berbuat jahat, kamu akan dibaleh dengan kejahatan. Di tigo kaji ko, Bapak Ibu, ah, manfaat dalam hidup. Nan partamo, ingek, di mana sajo hidup kito pasti akan innalillahi wa inna ilaihi. Nan kaduo, pastikan kito yakin sagalo nan alah dapek dek awak ko, harato awak, anak istri awak, semuanya akan bapisah jo awak. Kok tibo waktu bapisah, awak lah tahu dari guru, awak lah tahu dari Rasulullah, ka bapisah jo awak. Standby nyo jo, biaso nyo kok bapisah dek awak sasuatu nyo. Dan terakhir, apo jo karajo awak akan diagiah balasan dek Allah Taala. Mudah-mudahan makin tinggi tingkat kesabaran kito, makin banyak kito bertobat ka Allah, makin gadang peluang kito diterimo oleh la ilaha. Semoga sagalo doso kito diampunan dan sagalo ibadah kito diterimo oleh Allah Taala. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Lah, silakan, Pak. Saketek. Adih. Ka batanyo? Ndak batanyo lah. Saketek lah sabanta. Oh, tambah lado. Oh, gaek. Awak lah bapantun. Apo lai lah cukuik, lah cukuik kaji sado lah, eh. Katigo-tigo lah musudahan. Cuma puncak kaji awak, tolong pandai-pandai mamulangan kapado Allah. Kalau lah tibo di Allah, jalan tarikaik barai-barai, putuih limo sakah, tibo di Tuhan mangko ka baranti. Kalau lah tibo kaji awak di manyarah ka Allah, apo jo ka dibaco lai, Pak, ni? Ka lah sampai awak ka Allah tu. Ha, dengan apa? Dengan sagalo perbuatan kito, tetap kito serahkan kapado la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Mohon maaf zahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo.